Musim banjir kali ya. Gue jualan BH laku banget sama bini gue. Ya gue belum tahu nih masih kokoh deh. Bininya pasti demen sama BH BH baru gue nih. Gue cari dulu nih orang nih. Ah, gue cari dulu. Di, mana lu? Ngaca bae lu. Lu di sini gue cari. Nyari siapa ya gua? Lah, iya. Ngapain emang nyari gua? Bini lu mau BH kagak ini, gue jualan laku banget ini. BH apaan? Lah BH buat bini lu. Gua nggak biasa pakai BH, dia mah langsung melompong adem. Buset, enak banget. Lah iyalah, begitu. Tinggal buka doang. Adem ya? Iyalah adem. Ya, iyalah, baru mau nawarin ada. Nah, nggak laku lu nyalain kayak gitu, nggak laku dari gua. Ah, iyalah. Di, gua denger-denger ada warga baru ya di sini. Ah, tuh biar lebih tahu dari gua. Iya, warga-warga pada ngomong ada warga baru. Gua denger-denger nih ada dari Cina sama dari Arab di. Percaya gua mah. Gua orang percaya, gua tahu orang Arab biasa ganteng-ganteng tahu, orang Cina kan putih-putih. Percaya gue. Gaya kalah Kampung kita biasanya. kedatangan orang begituan mah. Loh, kan jarang-jarang warga kita ada yang baru. Gua denger-denger Lu dengerin dengerin. lagi. Orang kita mah paling bander ge, orang mana yang dateng. Ya, pokoknya gua mau ngeliat orang. Awas lu ya, apa gua lihat orangnya agak jelas lu. Pokoknya lu ikut gua aja. Enggak, ini gua ngaca nih. Ngaca kayak monyet lu. Udah, lu dengerin ya. Pokoknya nanti kita lihat bareng-bareng tuh orang. Siapa tahu namanya orang baru mah duitnya nih gedean. Penasaran gue makanya nih. Makanya dia. Kan orang Arab ganteng-ganteng Saudi. Ngacung, oh, biasa orang Cina putih-putih. Deh, bukan itu udah mangsanya gua udah. Iya, iya. Pokoknya gua mau nawarin juga nih, kali aja punya bini ya Iya. kan. Dia kagak punya bini mah dia yang pakai tuh BH. Iya, makanya, Iya ayo. kan? Kali aja malam dia mangkal. Iya, sama lu berdua ntar. Iya. Berani? Iyalah, Kita lihat ayo. ya. Penasaran gua tahu Siap. gua. Yuk. Tapi ini berani dulu nggak mau BH. Nggak mau dia mah, pengen nggak mau dia pengen gituan. Ya udah. Ah. Hidup begini baik gua. Ah. Lah, paku aja lah. Di sini lagi, sini lagi. Makan mulu gua. Mana paku nih? Lah, paku apa? Madu mana ya? Ada warga baru noh. Gua ajak malak lah. Gua aja mau. Lah, si Madu itu. Ah, apaan sih nonton nih? Ngapain itu dia? Rekor sampah. Pulang kerjaan banget. Ah, samperin lah. Dun. Lu ngapain Dun? Kayak orang stres. Ah, gua lagi paku, ngapa lu? Lu jangan ikut gua lu. Mana? Nih ada warga-warga baru. Jangan bohong lu. Ya udah, ayo. Warga. Astagfirullahaladzim, Dun. Ah, ngelibet. Ini lagi. Lu ngapain? Lu ngapain di situ, Dun? Gua nyari duit. Astagfirullahaladzim, Dun. Daripada begini mendingan ngomong anak setan lu. Oh, aja lu. Gua bingung seumur umur susah mulu lu. Gua bingung. Kan gua halal kan. Ya Allah, muka udah kayak kertas uduk. Oh. Hidup lu begini, Bay. Kayak jamban lu. Udah, jangan kabur aja. Ngurusin orang Gua brengsek lu. kayak gini. Kabur. Gila biasa anak warga Ngobrol baru. aja lu. Ngobrol mesti pijai lu sama susahnya. Gua sakit lu. Orang gila lu aja lu. Ini aja. Udah ikut gua. Kalau mau Asli gua bohong. serius. Ayo, lah. Buset deh, ini kampung sepi amat ya. Udah kayak kuburan. Kagak ada yang pada main apa ini? Bocah. Tuh, aduh. Ah, mendingan gua ke dalam lah daripada di luar gua sendirian. Tadi temen memedi lagi. Masuklah. Mana? Mana? Lu udah kosong lu. Itu tuh sampingnya. Ayo, udah dong. Iya, muka sepi. Lu aja duluan. Itu makanya nganterin lu. Ayo, ayo, ayo. Mana? Nah, gua ini bukan ini. Maaf lu bohong. Bukan dengar ini baru. Ah, lu. Wah, boleh juga nih. Yang punya. Udah pernah sama. Ada nggak ya? Ada. Oh, lu bohong. Serius, serius. Assalamualaikum. Kom. Ah, Wah, ada apa nih? waktu ini. Ini dulu. Ada apa? Bang. Apaan? Kayaknya nih di sini lu ya, yang baru ya? Iya, kita orang baru, Bang. Ah, gua minta jatah nih. Jatah apa nih? Jatah keamanan lah. Lah, saya kemarin udah ngelapor ke Pak RT. Ah, itu nggak tahu, beda lagi lu ke gua. Kok bisa gitu sih? Ya iyalah beda itu mah. Kalau di gua 100.000 jatah sebulan. Lah, kalau saya ngelapor ke RT gratis. Itu mah RT lah beda, ini ke gua. Gua keamanan di sini. Nih tanya dia. Ada nggak lu? Kagak ada, Bang, kita, Bang. Ah, masa itu kan mentok mahal ini. Iya. Masa kagak punya lu duit? Emang kagak punya. Terus lu mau ngasih nih? Kagak. Oh, nggak ngasih, gua tuh malu gua gulung nih. Lah emang lu iker gulung. Gua lu ngelawan aja lu. Lah, lu kagak tahu lu gua siapa? Siapa lu? Lah, gua udah lama tinggal di Banten. Ngapain? Ini yang jual kelomang. Hah? Mau kelomang? Iya. Aduh, Jay. Banten, Jay. Iya, kabur aja. Jadilah. Yuk, yuk. Ini amat ini. Kalau ada yang lewat satu pun. Temenin ngopi kayak ngobrol apa? Ada yang penting pisang doang. Yang ada gua makan pisang moncrot ini urusannya banyak begini. Nggak ada timpalan ini buat ngopi nih. Orang kagak ada yang lewat apa ya? Buset dah. Aduh, cakep kalau ngarep. Bohong. Punya bocah ini, Di. Kan bocah ini. Woi, woi, lu kedukan bae, ngapain lu malam-malam? Gua kira lu nyari kapal Titanic kali di sini. Ngapain lu? Ini lu tau orang ini enggak? Ada orang baru di sini, Orang baru nggak? Arab kan? Yang baru datang kemarin. Tahu. Bisa dianterin ke rumahnya enggak? Bisa, bisa. Tahu, tahu enggak? Tahu. Bener ya? Yuk. Orang Arab kan? Tunggu, tunggu, Bang. Yang ini mukanya berminyak banget, ini pakai bedak yang 11.000 ya? Kelly, ya, Kelly. Ya, Kelly, Kelly. Dak somai. Lu anterin cepet ya. Aku soma. Ini anterin gua ya. Iya. Yuk, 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 yuk. Yuk. Di baik nih di sini. Oh, saya nyari rumah kontrakan yang lumayan besar tapi murah kok, ada nggak sini kira-kira? Banyak kalau itu mah. Oh, bisa diantar nggak gimana kok kontrakannya kok? Ada depan. Mau Boleh diantarin sekarang kok? Boleh. Kita ke sana. Ya, Yuk. Kita lagi butuh kontrakan nih. Buset, gimana Ini sih? rumahnya sepi amat kayak kuburan. Ini orang ada nggak orang ini? Munding banget kayak caleg. Ya, makasih ya. Makasih ya. Udah nyamperin. Nanti ya. Ya, sama-sama. Iya, butuh badan bakar. Mana kali? Iya, ada apa? Pak, ini saya mau nanya yang tinggal di sini orang Arab mana ya Mana orangnya ya ya? orang Arab ya? Orang Arab. Iya. Kagak ada. Lah terus yang mana orangnya? Saya yang tinggal di sini. Buset. Bener pak? Iya. Lu bener-bener katanya ganteng, mancung. Iya katanya orang Arab yang udah tetangga Iya, aduk dolpres begini. Yang modelnya dia kayak toprak dia. Bang, lu yang bener, lu bener bukan orangnya. Salah kali. Bukan, orang saya emang tinggal di sini. Ya, iyalah bungkus uduk begini lu Ah, kenalin modelnya ke ya, gua. ilah di, lu udah modelnya di. Terus begini lu mau temenin. Oh, enggak, gua. Ya, iyalah. Rugi dong gua di. Ya, main gandong. Lu sama-lamanya lu. Ya, iyalah bungkus ciki begini lu temenin. Ah, model kayak malah hampir Udah, udah, begini. Orang begini lu temenin aja lah. Ah, gua lah. Salah Malas orang. gua. Lu sih laginya. Muka orang percaya Bang, banget. ada orang modelnya kayak jenglot begitu. Ya, iyalah, gua lihat mukanya kayak dengkul monyet. Eh, takut gua ngeri. Gua demen banget liatnya. Siapa sih ini? Siapa ini berdua? Buset kata gua siapa kali? Buset. Ini lihat Dasar keres-keres gorengan. Iya. Ya. Buset kata gua siapa, Siapa, kali? buset. Gua apa kagak kenal si pangling banget. Rambutnya tadi. Pakai batik, pakai Iya. celana chinos. Iya. Ya ampun bener-bener dah. Yang modelnya apa tuh? Rambutnya lihat tuh kayak bulu jagung. Jagung. Siapa di? Udah keren banget udah pokoknya kayak caleg stres ini mah. ini mah. Parah. Siapa ini? Bara katanya. Oh, Bang Farida. Grandong lo. Farida. Ngomong siapa ini? Siapa ya? Ini si Koko. Si Koko. Iya, Koko Koko baru. mana? Oh, warga Cina ini Iya. yang baru. Oh, orang Cina baru itu yang warga ya. Oh iya. Coba kenalin dirinya coba. Mau mulutnya ini. Lu muntah naik bis ngomong lu begitu. Ah, ini bukan orang Cina ini. Orang Berarti mana? kalau pakai kayak kaos, pakai celana. Kan cowok-cowok Roxy, pakai pakaian begitu lu. Jadi gini. Saya mau cari kontrakan. Mau kontrakan yang gede tapi murah. Ada nggak di sini? Ada kandang ayam. Lu mau yang saya di depan, ya, di depan lu. Lu bener-bener ini bocah ya. 2021 yang begitu. Ngomong Indonesia lancar banget. Lu bukan orang Cina ini. Orang mana? Gua tengkorak lu tinggal lu. Malah hampir kali. Cowok-cowok puncak lu berdua. Boleh nanti, boleh. Rapi banget, duaan bae lu, satu tinggi banget, Iya. satu aduh rapi banget lagi. Satu sih Eh lu pagar ayu berdua. Nganten Banget. Lu tanya gak gua mau jadi foto apa enggak? Enggak, lu mau jadi foto enggak? Enggak pulang gua. Enggak gua. Enggak apa. Cakep lu berdua. Berdua enggak. Ih, dasar bumbu seblak. Si gimana sih? No. Lu gimana sih kagak lu? jadi, masak kagak jadi gara-gara lu. Eh, gua juga pengen bikin dodol gua. Dodol kayak nenek-nenek lu dengerin gara-gara lu nih gua nagih utang kagak bisa. Lu yang bener model kayak bungkus micin begitu lu tahu. Aduh, Gua juga kapok di. Udah lu jangan suka. Udah jangan ngajak-ngajak gua lagi lah. Eh, gua kan bule itu. Ah, udah sono, males gua. Ah, sini pulang lu. Woo.